Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál kontinua preokupa joven timoroan ne'ebé foti risku ba an toba iha estrada no jardín, tanba ba buka servisu iha rai-liur. Tanba ne'e governu presiza buka solusaun no kontrola ajénsia ne'ebé fasilita. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin Marito Mota iha Parlamentu Nasionál liuhusi sesaun plenária Tersa ne'e. Enfrenta tanba kampu de traballu, ita-nia joven sira foti risku. Ohin loron abandona hela iha ema nia rai. Uluk ita seidauk kuku an, ita hela ita-nia uma. Agora piór liu. Ita bá hela fali ema nia rai, ke hela fali jardín, hela ponte okos. Ida-ne'e sai preokupasaun boot. Nia mós preokupa ajénsia ne'ebé fasilita hodi hetan lukru husi joven sira, ho garantia no promesa furak katak sira bá atu hetan servisu, maibé bá ikus mai abandonadu. Tanba ne'e governu nia responsabilidade, bainhira atu husik sidadaun ida ba liur, tenke husu ba nia atu vizita família ka ba sé mak atu simu sira no atu hela ho sé. Nia lamenta xefe Estadu nia deklarasaun katak Estadu sei la responsabiliza timoroan sira ne'ebé mak bá pesoál, ikus sai vítima iha ema nia rai. Maibé, oinsá ho servisu Embaixada Timor-Leste nian iha Portugal, kada fulan simu osan Estadu, labele responsabiliza ba kestaun ne'e? Nune'e mós xefe bankada PD, António da Conceição, husu ba governu atu haree didi'ak prosesu timoroan atu bá buka servisu iha liur, liuliu SEFOPE. Sira mós bá buka hela moris, sira servisu tan. Tanba ne'e maka sira iha hela Portugal ne'ebá. Ha'u husu atu ita mós dehan ba MNEK. Atu dehan, embaixada iha ne'ebá ne'e proativu uitoan atu identifika problema sira-ne'e iha ne'ebá. Ha'u foti ida-ne'e tanba kuandu iha vizita komisaun ninian ba iha ne'ebá, kuaze ke komisaun mak atu sai de'it instrumentu ida ba atu halo netik mediasaun ida fali ba problema sira ne'ebé mak bá buka servisu. Enkuantu ke embaixada, em vez de buka informasaun sira-ne'e, kanaliza informasaun sira-ne'e mai iha rai-laran. Enkuantu kona-ba joven sira ne'ebé mak bá buka servisu iha Portugal, nia husu ba Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun atu haree embaixada sira iha ne'ebá presiza proativu servisu haree ba sidadaun sira ne'ebé mak hasoru problema iha ne'ebá. Nia lamenta tanba sira Komisaun C bá vizita iha ne'ebá, kuaze komisaun mak atu sai fali instrumentu hodi halo mediasaun ba joven sira-ne'e. Tanba ne'e nia husu mós governu atu kontrola ajénsia sira ne'ebé fasilita sidadaun ba liur. I ao mesmo tempo, kontrola mós husi SEFOPE atu haree labele hanoin de'it lori sidadaun ba iha Koreia no Austrália liuhusi juramentu, ida-ne'e tenke para. Guilhermina Franco, STL News.